Dak terimo jadi korban penganiayoan pas nengahi kakak ipar cekcok kerno tekeno ludah. Korban Herianto, wargo Gandus, datengi SPKT Polrestabes Palembang, bikin laporan polisi. Dak terimo sudem jadi korban penganiayoan oleh lanang inisial PM, sehinggo ngalami luko memar samo idung bedarah, Herianto, wargo Jalan Letu Karim Kadir, Kecamatan Gandus, Palembang, datengi SPKT Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Peristiwa tersebut bemulo pas kakak ipar korban lagi beli makanan, tapi di depannyo ado wong bemotor yang buang banyu ludah, sehinggo tekeno kakak iparnyo. Sesudem itu, antara kakak iparnyo samo terlapor terjadi cekcok, sehinggo korban beniat untuk nengahi samo ngenjuk penjelasan. Tapi dikatoke korban dak lamo itu terlapor langsung goco rainyo sehinggo idungnyo bedarah. Kalu nak dami uji aku bukan mak ini caronyo. Kalu nak dami tu uji aku ke rumah RT, nak dami tu kan. Ke rumah RT uji aku ngomong bener-bener. Kalu mak ini masyarakat resah uji aku kan kedatangan kamu ini nguak-nguak di depan rumah ini dak katek kesudahan ini. Nah, pas aku marak-marak-marak ini, aku keno goco. Goconyo? Aku keno goco. Berapa kali goconyo? Sekali keno goco. Sekali. Nah, di situlah warga di situ kan tambah ngerumun kan, termasuk adek aku tadi jugo kan. Nah, dio belari ke darat. Luko di bagian mano be gitu, Kak? Idung samo tangan ini nah. Tangan ini kenapo? Luko dak tahu ini. Pokoknyo lah sudah keno luko. Pas di kejadian itu jugo. Laporan sudem diterimo petugas SPKT, selanjutnyo ditindaklanjuti Satreskrim Polrestabes Palembang. Heru Wahyudi, PAL TV.